lo kosatami matuhamuna lapas saja to kolong tu beremuna pertikeno kosatami matuhamuna. Jadi mulate ma jumulun ma dihamuna hula-hula nami tulang nami si manukalit tulang bau nami purba bona tulang nami si majutak dohot hula-hula na marhamaranggi si hite raja nami raja bulon bolo tu pedak pasato dek hamuna tu beremuna nung ngau jalo hami dari salpui sahama tu tutangnya muna pasau jalan nami tu jalan naron. Jadi di pasat tamima tuamu ison dekke namok-mok dekke sudur-udur. Jadi pangiduan ni tulang tuhamu asa udur mahamu tudolok tutoruan dos marohamuna. Jadi saya tuhat tama bek kamu gabe uluan di keluarga muna. Saya tubuhan anak mamu tua boru satu tujuluanan. Jadi tabai petua mak. Mau lihat tema di tuata, mau lihat tema nang di tasalu nak. Dihamuna berenami, rodo hami di sotulangmu. Ima dina las rohanami dina majalo pas-pasu prabegasok kamu nakingan siap bagas joron itu hatta. Dina majalo pas-pasu hamu tutu di las nirohanami. Hami siap tulangmu doa kana tulangmu. Pasato dekke si mudur-udur. Dekke tio anggiat latu tio nama aparnya apa muna dina mabuka keluarkan borok kamu tua katik kena nengro. Horas maha menda dua bereku. Saya soni mada dina lahu madalani ngulu-ngulu siga nu pare. Soni madu hata sakami tulang mole ate. Onma tulang muna Hutagalung ya. Jadi mungkin baru ini kita jumpa ya. Ya tapi ya kenalilah inilah tulang Hutagalung yang ada di Karimun. Jadi ibe bere dison hami tulang muna nadang di Karimun pasahat deke lima di bagasan Lasniroha para detikyo kita. Jadi parjulma dokonota mulati tutuhata perdega basai dia salah asi don olong di rohana buhita mars niroha para tikyon ima di acara nama jalo pasu-pasu perbagason hamu sian bagas joron itu hatta. Jadi opebere huwa kami deke simudur-udur asanggia matutu hamu mengudur hon anak don boru tu jalononon tu pakon itu hatta debata namar tuai jala deke tio mau notong bere asanggia tio parnia pamuna tujulanonon tupakon itu hatta nomor tua debata butima. Jadi mau lihat tema perjolo tadok tu amata nomor tua di bata di ari sadarion di ari nauli di ari nadenggan rodo hami opung muna raja sitopul ima tulang di bapakmu di son ima di pestata sadarion ima nama jalo pasu-pasu parboga sok kamu sian bagas joroni hata marhite na posonai di son hubo kami do dekke semudur-udur asa saudura mahamu tudolok tutoruan deke tiomon asas tioma parnya apa muna tujulon deke sahak maon saat manauli saat manadenggan tu pahoni amata namar tuan di bata dokono madokon sodok nus tua siti itu masih opa golang-golang parahuna tung songoro peno pasatami saya kurang maafin asumna saat manauli saat manadenggan utima. Diamu hula-hula nami markata pubulun isa aja masih hamuna tulang nami si palutang yang raja nami Gabe mamang boru alhamu tutup si panganon hamu mana dapat tupas tangiat si panganon betul mah. Ada rakso di bagian si panganon tapasonang maja satokin asa jolo martangiak kita tapahoma martangiang mahita
Mauliate mardonga puji-pujian matuhat di sobaw roha nami di partikianon. Hipas jalago kelas ni roha-rohami Tuhan di bagasan sadarion. Di hamalate roha nami do nauk sipul pamasu-masuon ni anak nang parumain nami di tikion. Naung pinasat ni naposomi. Mamuka rumah tangga na baru na sila Tuhan. Naing ido si halasonon ni roha nami. Jalan naing udutan nami depe Tuhan, diaka ulaon paradaton, maradopon hula-hula nami marga tapubolon. Rabdot saluna katutur nami, si solot nami, doa sauta nami, rodi sudina lian dalulua mantaraja na pasuripada, nama kalasok pestani anakon nami di bagasan partikianon. Tuhan. eda rodo hamid itu pasahaton ede puji-pujian dohot pasahaton anggaran dasar ni pungata ina Jumat nadong di baran permai kita do eda manut tuhoni tungpe hafal manang tibis tangiang ni pungata ma nata jalo hamuna di bagasat tikon sehingga ma keluarga na berbahagia na kotai akeda jadi tung soni petutu naotik si dohonon nami tuata mana madongan hita selalu na butima punguan na Jumat na sekuriata KIB Tanjung Balai Karimun dohot siap punguan na Jumat na sa pos pelayaran para permain tuksono pe haroro nami mabualas ni rohamay ditongani ulaw muna sa darion tuata mana mamasu-masu ita selalu na butima.
keluarga nami nang ina na Roma nupaki kami di bagasan Partikyanon. Pauliate ma di pasat roha nami hasugutot tuamuna pangulian ni Huriata Butima. Jadi mola tema di hamu para laru nami songoni ina Jumat. Di hamu raja nami Raja Ita Pubulun. Mangidoti ki kami akar raja nami ador satu turut raja nami asa upake kami junia Partikyanon lau mangido gogo sianaka situana torop. Mangido kami di gogo nang dia kapangurupi muna dang tarulah kami siulanon balgana songonon molo so mga saon aka pangurupi muna di Partikyanon namang raja inak sorry pada idok kata na tua-tua pituin na batu martindi taruh sa nododok napos dorohan nami mga saon aka pangurupi nang gogo siya kamu tu situana torop asa tunglas maro muna mangurupi su nami di son soni mata pangiruan siya kami pona niya suuton botima amang pade nami neng Roma kana makolong yami nalao manupaya kaulon nami di Sadaron baik damang ma Sudah. musik Ya. na partusi Ya, Bapak musik kami. Sudah. Olha, tempat kemana? Siana ayar tanah sinari doi atu pasti satu kidoi ayar tanah sinari doi air pasti satu kidoi nako kulit pasiana satu nako kulit di atas siana ayar tanah sinari doi air pasti satu kidoi ayar tanah sinari doi air pasti satu kidoi